Miya ni sal 22 May 2024 wo asa jora khe satong pra ye satong tongmo ni somoi yo satong no satong hing ya ye being nouh ni baihkhouh ya khe ye nouhsing yo fan tola AC bsing yo tongpai tongmo ni somoi yo asa khe ye satong pra ye tongmo ni somoi yo pho Ananda Bazar YBA rao miya wo thanng ye juda juda para, aro wo Dohoram para hing yagnaima, Babujoi para dei khe ma rao wo thanng ye tini yo aro lama bsa jora hamya, satongmo pho satong no so ya khe ye being nouh huh ni baihkhouh ya ong ye tongmo ni somoi yo bari khe ye kosto no kosto hing ya ye brang miya ni sal tongpra tongmo ni somoi yo juda juda zaga wo thanng ye jati ni baoh ye khe ye tini yo brang aro wo YBA unit ta khusa ye ri ha. Aro khusa thing yo tong ou bromnang Ananda Bazar region ni president bromnang Ojinath Reang, akhe tre juda juda jati ni baoh ye tang ye tongnai YBA ni ong ye Ananda Bazar YBA region ni ong ye thanng ye soinglai ha Dohoram para, Babujoi para wo. Babujoi para, Dohoram para ni takhu mkhu rao pho no kha bai khu bai khe lamchaoh sao ha Ananda Bazar region ni YBA takhu mkhu rao no. Aro mai yag sing ou Ananda Bazar PS ni bromnang OC Lalrinpuia Darlong, hing khe tre juda juda aro wo thanng ye mai sing ya ha. Para ni takhu mkhu rao pho no bari khakchanglai ha, jati thanng ha, kau thanng ha, jati thanng ha, thoi thanng ha hingmo dei khe tini yo aro wo bekhe buskang wo education lekha pora wo, lekha snungmo rao wo brekhe haba la nai, bekhe chini takhu mkhu rao buskang ni baoh ye brekhe tre haba kamai nai, aojama kaukma kauthai khupo kaham rao thanng ye saing ha Ananda Bazar region ni YBA rao. Bo khe YBA. Mai chari nai bang kok sa. Hingkhe abo sorkar hingkhe no chari. O, ye hingkhe no bo. He abo sa ni bo no mai ya no nai. Bang kok ya le kha. Ye kha le bo no tong na sa de. Thik abo de bang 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 bo ke tu. Wai ma se ni na. Ye ra ma ki ne. Asu no sa de na asu ba bo. Ye, ai. Nai. Abo de. Sam de ye kha bo no bo. Tuition, private rao no pai ye. Chini